Menghadapi Hari Raya Idul Adha 1441 Hijriah atau Hari Raya Kurban, pasokan hewan kurban baik sapi maupun kambing ke Banjarmasin cukup banyak tersedia. Salah satunya penyedia hewan kurban di penampungan hewan di Jalan RK Ilir, Banjarmasin Selatan. Menghadapi Hari Raya Idul Adha 1441 Hijriah atau Hari Raya Kurban, pasokan hewan kurban baik sapi maupun kambing ke Banjarmasin cukup banyak tersedia. Salah satunya penyedia hewan kurban di penampungan hewan di Jalan RK Ilir, Banjarmasin Selatan. Saseorang pengusaha kambing, Samsidi, wayah ditakuni Prima TV di sela-sela pemeriksaan hewan oleh medik veteriner DKP 3 Banjarmasin jelang tengah hari Selasa 21 Juli 2020 memadahkan, walaupun di tengah pandemi virus corona, ketersediaan kambing cukup stabil nang kaya tahun sebelumnya. Menurut Samsidi, kambing yang didatangkan matan Jawa Timur ini dipasarkan pada pengecer-pengecer yang ada di Kalimantan Selatan wan Kalimantan Tengah. Bahkan 2 minggu sebelum pelaksanaan Idul Adha, kambing nang terjual sudah mencapai 1.000 ikung. Samsidi menegaskan, di masa pandemi ini penjualan kambing masih stabil, hanya saja kambing nang dipotong sedikit berkurang dari biasanya. Samsidi pun menyambut baik adanya pemeriksaan kesehatan hewan ini, karena hewan-hewan ini akan digunakan untuk pelaksanaan ibadah kurban pada Lebaran Idul Adha 1441 Hijriah. Yang sakit itu yang dari motor, dari motor kecapean. Nah, itu terang kan itu memang mulai datang ya kayak itu, kayak itu. Kalau sudah kecapean yang loyo lah, itu aja. Kalau masalah kesehatan ya. Tapi itu biasanya di-treatment apa, Pak, supaya bisa segar kembali? Jadi diobati ya, jadi seadanya. Ada yang sembuh, nggak ada dipotong. Kecamatan. Iya. Pak, untuk tahun ini kelihatannya kurban kambing ini gimana, Pak? Ya, kalau kita alhamdulillah karena memarta itu kan, jadi kada tapi terasa. Mungkin kalau yang cuma akikahan kada memarta, mautangakan tuh istilahnya, itu terasa mungkin. Kalau kita mautangakan nih ya diangkut-angkut orang itu, Bang. Berapa, Pak, biasanya, Pak, peserta untuk apa, bulan kurban ini biasanya berapa kambing yang keluar, Pak? Kalau biasanya ya dalam 2 minggu sebelum hari raya sekitar ya 1.000 ya, 1.000. Sementara itu, medik veteriner DKP 3 Banjarmasin, Dokter Hewan Anang Dewi Jatmiko menyatakan, bila hasil pemeriksaan kada ditemukan adanya penyakit hewan nang berbahaya, hanya ada didapati hewan nang kelelahan dikarenakan hewan-hewan tersebut telah menempuh perjalanan yang cukup jauh sehingga perlu mendapatkan istirahat wan suplemen.